Wonders shall never end. Distinguished ladies and gentlemen, fellow Nigerians, whenever you come across this particular video, as long as say you come from this country called Nigeria, this update, make sure you don't skip any part of this video, because this is a lesson to other people. Make sure say you share the video so that when other Nigerians, you know, also see this particular update. Now, nothing na wetin happen to people, we take dey bring update dey come here, but some people now, they no go wan listen until the thing don happen to them before they go say they see update like this also time. Now, una dey see this lady here and this man wey dey the corner here. The two na boyfriend and girlfriend, and the guy wey dey the middle na TV presenter. So, according to wetin dem talk for inside this video, because I no wan bring the video come here, but if you need the video, I will put the video. Just say you need the video, I will drop the link, put for your comment, make you go watch am, because the thing go wan lead to fight, but I just wan bring the update come here so that people go learn from am wetin happen to for this place. This girl here and this guy here, they say they dey date. While this guy here say for their church, they no dey gree say make dem knack if they never do marriage. So this guy now come say, okay, him come dey hustle, say, okay, make gather the money, make quickly go do this girl marriage. You understand me? So that e fit start to brass. This guy now say he come open store give this girl where e dey sell cloth. Where e dey sell cloth, he come open am give this girl. They say now this girl, so e ex-boyfriend now go dey come that place, come dey buy clothes from am, dey patronize am. Na this guy come dey suspect am. He come tell am say, okay, he no dey wan see this guy again. He no wan dey see that e ex or that store again. Na he come say, okay, how much the guy dey buy every month? He come tell am say, okay, na so so money. So this guy now come say, okay, he go dey pay the girl, him girlfriend, go dey pay am that so so money, but make he stop this e ex, make he stop am to dey come buy something for him hand. This man now wey be like say na church man, make I just use that one, na chorister for church, he still no wan knack the girl. He come later later find out say this e girlfriend wey he don open store give, wey be like say he never even knack am, he come open store give am because say their Christian way say they no fit knack woman before they go marry am. He come find out say e ex-boyfriend now dey knack this girl after they don break up o. Wetin this girl now come dey talk for inside this video now na for am to tell the boy say sorry. He say body no be firewood. I dey tell some people, if you know say you never ready to marry, if you know say your church something say they say make una no dey knack, just first leave the girl, because I no know how I wan take judge am now, whether na this guy dey wrong now abi na this girl dey wrong. This girl now dey complain say since going to 1 year now, abi the guy never touch am, because say they say their church no dey touch something. And this girl now dey complain for here now say body no be firewood, say she need to, you know, she need to. And the guy now even dey with her for the country, no be say e dey outside country, e dey with her, they see each other, but they no dey knack, all those kind things, say because say their church no dey, you know, allow that. The guy say he go first do a marriage. So the girl now dey complain for this video say the reason why e do am because say e need am, and body no be firewood. So I don't just know what to say. Abeg, make e no be like say I go judge. So I just wan bring the update. So abeg, make you help us settle this matter. Drop your comment, your opinion, whether wetin this girl do dey wrong or wetin this guy do dey wrong. But for me, wetin this girl do so, e dey wrong. You understand me? So if you no need the guy, say you no fit wait for the guy, based on say their this thing, their church say they no dey knack, you for let the guy go. No be when you collect him money, you see, you dey collect him money, still open something for you, and you still dey go dey pass the back, dey shit on am. It is wrong. You understand me? So you can still drop your comment. Okay, what you think about this? And we'll get back to you as soon as possible.